Vice President Michael Usi atachoka ku Eskom anayenderanso mavenda a Blantyre makamaka Paziboliboli, ndipo izi ndi zimene anayankhula ndi mavenda komanso anayankhula ku mtundu wa Malawi onse Paziboliboli. Taonelani. Nedi kare mi bando mujabu mi. Oh ya. Abu mi. Achia usana pigi. Oyina dabe. Okulandirani. Masuba. Afiga bamalo madibeze fana. Yes, chimechani besa kuno. There are not many things. Pano pali tenders. Tomato kali atwina mango bwera pano. Doing nothing. Amengo joka kwao bwera pano kungokhala kusuka loseni akalowa. Now, nafanira kuti lero tikone ngati Nyamata chonchi amphamvu. Kwa masiku akubwera singakati Nyamata iya. Nzakhala yani kalamba. So pano kukalamba panuko ngati simupanga lero sogolo kukalamba panuko kakhala uvuta. Because nobody will look after you. You should do something to earn a living. Kona nauza president kuti atipase ndalama tipereke kwa anthu kuti mavendors panopo azipanga business ndalamayo yopanda chikole. Koma chimafunika kuti mukatenga ndalamayo you should be disciplined. Nthawi zambiri kuli anthu anokatopa panda discipline. Ndalama ija ibwera mati asaboma asichimodya mumwera mowa ofuna chamba kufuna chamba. At the end of the day, amachita sotamanga kuti kanga chepe kapezeke. So kono pepulanga ndona kuti kanga chepe kapene mungalandireko. Musapangire chibwana. Kwa mugise ntchito kuti muzipanga ndalama muzikhala busy. Mukatero muyapanikize andale chifukwa kuti andale amakonda anthu amene ali osauka amene alibe chochita ndiye kubwera panopo amafana tikupasani kakendeni anthu otawowozani because they know you have nothing to do. So no kuyambira lero you should think about yourself. Muzigandire lokha akakupezani wandale wina aliyense kukusanza chibwana takapange ndichakutumuza kuti sore ndilipize kupanga ndalama iwe kapange zako ndiye chongofuna panopo mumadziwana kuti awawa ndi Paziboliboli awawa amangokhala kila mina kusuka chamba apopo amene chochita. So you have those groups ndimbweresa wanifi panopo then apaka work with those groups akupasire ndalama zopanda chikole koma mkapanga business yo muzibweza. Because for example ngati wina atenga 1 million malai kwacha and you do your business very well, kubwezera ndalama zicha, you can take 3 million later on. Na ndikuona uyoyo unakulanga makaina ukoko masuka magari moto chani, even with those ones hata kuna nafasi kupanga ngodi nipange program yatu palibe zonna kuti uyu anaphunzira usana phunzire. Pempho langa ndili mosi chitapunika anthu mukadala ya Nyamata chifukwa nthawi kubwera imene zotumidwa mmatumidwa zotugendazo zoozazo zikatheka ukakala manga woze ndalama ingabwera muno ichiwowoza so ndabwera panopo because ndalamazo zilipo mulandire
kuzimanga business. Next week, I'll ask those officers to come here. I'll pass it. Now the July, August, you come down here. So what you do is, I'm not saying that everybody, even in Vula Musam say, Kuma Ambiri Alandire as you. So that's the message. Nobody Sabano. Drama 20,000 the governor and I have said it many times. Put him down this is not the Malawi, yes, Malawi one when Mukalwani Manumo, Muguria Jani, Fuda Blanket Languanji, and Anuakadua Mugapa Sajani, and Ambirife. When we use Supakachaputi, all this in Galimoto, Akudiabuino, no, do your own things. Mubangezani, Timatodia Jani, and I want to thank the president who didn't know to Peter. Ndawama dizidi is easy and to akale busy. Palifunso? Wife nkala ndemangabe yamigira president chifukwa chokulolani kuti muthe kubwera pano ndipo kupira kuti mwatipeza ifeyo ananu amene tidachiteso support pa chinthu chimenechi and ndalama zikabwera tikuisani ntchito mwanzeru kufa cha malangizo anu amene mwatipatsa pano. Pasa namba yanu 0 yeah, musafule mimi nasufuna kule na hivi namba rabida ni ngongole niena Masakane winaona kuto amina ajabu why UTM why MCP nanga ali muntu banogo he qualifies sisi kwendera what DPP what we need support that DPP alandire support kan MCP ala everybody don't say difana mungu everybody alandire ambuya kudaliseni kawe Mena moja zimene anayakulira Vice President Dr. Michael Nzinda ina malonda Paziboliboli mu Nzinda wa Blantyre.